сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫулталӑкне 2000 тонна вӑрлӑх хатӗрлеме май паракан лини уҫасшӑн. 95 ҫул каялла ӗҫлесе кайнӑ элеватор ҫӗнелет. Хуҫасӑр йытӑ-кушак пулмалла мар. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра республикӑра килсӗр 937 чӗрчуна тытнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ пур. Анне усламҫӑ ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра республикӑра килсӗр 937 чӗрчун тытнӑ. Вӗсенчен 89 процентне стерилизаци туса чип лартса малтан пурӑннӑ вырӑнах янӑ. 97 йытӑ-кушак волонтерсем пулӑшнипе ҫӗнӗ хуҫа тупнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫапкаланса ҫӳрекен чӗрчунсемпе муниципалитетсене мӗнле ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, хуҫасӑр йытӑ-кушак шар кӑтартнипе кӑҫал 841 ҫыру шута илнӗ. Канаш хулинче ыйту ҫивӗч тӑрать. Кунтан ҫеҫ 485 ҫӑхав ҫитнӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта кӑрккасене йытӑсем тапӑнса тулани те лару-тӑру кӑткӑсланнине кӑтартать. Килти выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗк ҫынсем шар кураҫҫӗ хуҫасӑр чӗрчунсенчен. Кӑҫал пине яхӑн килсӗр выльӑх-чӗрлӗхе тытнӑ. Ҫителӗксӗр. Хуҫасӑр йытӑсене республикӑра тытма каллех хыснаран укҫа уйӑрӗҫ. Ку тата ҫапкаланса ҫӳрекен улт-ҫичмӗл выльӑх-чӗрлӗхе тытма май памалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра хуҫасӑр йытӑсем пулмалла маррине каларӗ. Малтан йытӑ-кушак тытаҫҫӗ те кайран урама кӑларса яраҫҫӗ. Унашкал ан пултӑр тесе тӑрӑшмалла та терӗ вӑл. Вӑя кӗнӗ ҫӗнӗ саккун та ку енпе пулӑшмалла. Ветеринари служби Чӑваш Республикин пуҫларӗ регистраци тума, йытсне, кушаксне пурне те. Ҫавӑнпах та калас килет, ҫынсене кам килте кушак, йыт усрать, усне ес пымалла ветслужбӑна. Пирӗн кашни районта ветеринарный станцисем, ветеринар участкӑсем пур. Ҫавӑнта усне бесплатно пурне те регистраци тума туса параҫ. Ку пирӗн мероприяти пулать пӗрремӗш март 24-мӗш ҫулччен. 24-мӗш ҫултан мартран обязательно мероприяти тетпӗр. Ҫитес ҫултан кушак е йытӑ ҫури тытас тесен виҫӗ уйӑхра чӗрчуна регистрацилесе ӗлкӗрмелле пулать. Ветеринари службин ӗҫченӗсем ытти ӗҫе те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем ветслужбӑна ис килсен, кунта эпир э, регистраци нучне обязательно бешенствӑран тата укол тӑвӑпӑр. У коллег бесплатный мероприятие. Камӑн э, чипир тӑвас килет, э, ҫухаласран, камӑн паспорт кирлӗ, тоже пирӗн патне ветслужбӑна килсен, эпир мӗн пур ҫав мероприятисене туса парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Павел Иритков. Тинех лав вырӑнтан тапраннӑ. Канашра элеватор тухӑҫа тата анӑҫа тавар ӑсатмалли лапам пулса тӑрӗ. Хальлӗхе кунтан Узбекистана тухӑҫ яраҫҫӗ. Кӗҫех Таджикистан енне те ҫул уҫӑлмалла. Ку ҫеҫ те мар, тӗш тырра тирпейленисӗр пуҫне кунта малашне вӑрлӑхпа ӗҫлеме те палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑкне 2000 тонна вӑрлӑх хатӗрлеме май паракан лини уҫасшӑн. Пӗрлешӗве тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Телятники ферму строили же вручную, раствор месили. Ох, сколько, сосула сколько висела. Тогда же это, бетономешалка же была роскошь. Каска кӗреҫе цемент хутӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫ костюмӗсене хывса строитель халатне тӑхӑнчӗҫ. Кунта Канашри элеватор вунултӑ пин ытла тонна тӗш тырӑ йышӑнма пултарнине кӑтартакан паллӑ вырнаҫтарчӗҫ. Канаш элеваторӗн историйӗ 95 ҫул каялла пуҫланнӑ. Утмӑлмӗш ҫулччен кунта ҫӑкӑрпа ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан каярах тӗш тыр та тирпейлеме тытӑннӑ. Халӗ элеватора ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Промышленность аталанӑвӗн фондӗнчен 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян укҫапа эпир ҫак проекта тивӗҫтернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак проект, ман шутпа, паян пуҫланса хӑвӑрт пӗтме майсем пирӗн пур. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш Республики аграрисен, паллах ӗнтӗ, хӑйсен тӗш тыррине татах та хаклӑрах сутса, татах та нумайрах тупӑш илсе хӑйсен аталанӑвӗ программисене те пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗ. Унсӑр пуҫне эпир тӗш тырӑран ҫакӑнта вӑрлӑх валли те самаях ун пахалӑхне хӑпартмалли шухӑшсем пур. Унсӑр пуҫне ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсессӗн эпир тӗш тырӑна мӗнле тирпейлесе пынине пӑхса, енчен те пирӗн татах та нумайрах юлсассӑн эпир кунта комбикорм завочӗ те тӑвас шухӑшсем пур. Халӗ элеваторта ыраш ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлешӳре ҫӗнетӳ ӗҫӗсем вӗҫленсен ытти культурӑпа та ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла республика ертӳҫи пире лартнӑччӗ тӗп тӗллев ҫак Канаш элеваторне сыхласа хӑварма. Кунта ӗнтӗ линисем те кивелсе пӗтнӗччӗ, пурте астӑватпӑр. Ыраш ҫӑнӑх тумалли линисем. Эпир ҫав линисене ӗнтӗ куҫартӑмӑр Шупашкар элеваторне. Паян ыраш ҫӑнӑхӗ ҫавӑнта тӑваҫ. А кунта предприятине хупас мар тесе, сыхласа хӑварас тесе пирӗн тырӑ усрамалли емкостьсем ҫитмест. И экспорта ӑсатас пулсан вагонсем те сараймастпӑр эпир, причальный стенкӑсем те ҫук. Ҫавӑнпа пире ҫак тырӑ сыхламалли банкӑсем кирлӗ, а вӗсем кунта бетонран тунӑ, вӗсем лайӑхрах тырӑ сыхланӑ ята тимӗртерен. Ҫавӑнпа кунта элеватор туса хурса, кунта ӗнтӗ пӗр типӗте, пӗр тасата, пӗр унсӑр пуҫне вӑрлӑх тума пултаратпӑр. Палӑртни вӑраха тӑсӑлмалла мар. Ҫитес ҫул Канашри элеватор ҫӗнӗ те пысӑк хӑватпа ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Ҫӗнӗ стадион, такӑр ҫул тата хӑтлӑ шкул. Елчӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ырӑ улшӑнусемпе кӗтсе илӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та вырӑна ҫитсе хак пачӗ. Такӑр ҫул – ял илемӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе улшӑнӑва курнӑ Елчӗксем ҫак каларӑшпа килӗшмесӗр пултараймаҫҫӗ. Ҫул совсем пӗтнӗччӗ кунта. Чӑваш Ен, Елчӗк Ен ҫав пек илемленсе, кашни ҫул илемленсе, чечекленсе пытӑр малашне. Вот, вот лайӑх ҫулпа ҫӳремелле пултӑр. Мӗн ял халӑхӗн мӗнле каламалла, ял халӑхӗ мӗн лайӑх сывлӑхпа ҫав пек ҫӳремелле пултӑр, вӑрӑм ӗмӗр пултӑр. Ҫак ҫул Елчӗкпе Кӗҫӗн Таяпа ялне ҫыхӑнтарать. Вӑл икӗ ҫухрӑмпа танлашать. Вунӑ ҫул юсаманнипе унта шӑтӑк-путӑк чылай пулнӑ. Наци проекчӗпе пурнӑҫланӑ ӗҫсем вӗсене пӗтерме пулӑшнӑ. Малашне ачасене шкула турттарма та, аслисене ӗҫе ҫӳреме те, сыватмӑша е пасара ҫитме те меллӗ пулӗ. Ҫакнашкал ырлӑха Яманчӳрел, Кавал ҫулпа кунсеренех иртсе ҫӳрекенсем те туяҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӗрсех хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑ Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче уйрӑмах лайӑх туйӑнать. 2020 ҫулта Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче тӗплӗ юсав ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта пӗлӳ ҫурчӗн тавралӑхне хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ӗҫсен 73 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасем илемлӗ вырӑнпа киленсе шкула ҫитӗҫ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Пӑвари вӗренӳ ҫурчӗ 130 ҫул тултарать. Палӑртмалла, шкулта астӑвӑма упрассине, ачасен ӑсталӑхне аталантарассине мала кӑлараҫҫӗ. Шкулта пӗлӳ илекен ҫамрӑк журналистсем майпа усӑ курса республика ертӳҫинчен интервью та илчӗҫ. Олег Николаев Лаш Таяпа ялне те ҫитсе килчӗ. Савӑнма унта тепӗр сӑлтав пур – шкул ҫумӗнчи ҫӗнӗ стадион. Эпир ҫакӑн пек программӑна Пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пирки кӑҫал ҫакӑн пек стадионсем Чӑваш Республикинче 39 шкулта уҫӑлӗҫ. Ку ӗнтӗ унчченхи тунисем патне хушса. Малалла та паллах ӗнтӗ эпир ытти шкулсене те ҫавӑн пекех тивӗҫтерсе пыма ӗҫе хута кӗртсе пырӑпӑр. Ман шутпа, пирӗн вӑй ҫитсе пымалла. Стадион физкультура урокӗсем ирттермелли, ӑмӑртусем йӗркелемелли лапам пулса тӑрӗ. Тӗрлӗ спорт тӗсӗпе туслӑ Лаш Таяпа халӑхӗшӗн ку чӑн-чӑн парне евӗрех. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Кӑҫал Раҫҫейӗн симӗс ылтӑнӗ сӑрӑпа хӑмла фестивальне хӑнасем ҫӗршыври 11 регионтан пухӑнчӗҫ. Сӑра тӑвакан заводсем, ӑна сутакан организацисен представителӗсем пӗтӗмпе 25 ытла пӗрлешӳ мероприятие хутшӑнакансене хӑйсен паха таварӗсемпе паллаштарчӗҫ. Уява килме кӑмӑл тунисен йышӗ маларах палӑртса хунинчен тӑватӑ хут та ытларах ӳснӗ. Чӑваш Ен хӑмлапа ӗҫлекен регион. Ҫӗршывра туса илекен 90 процент симӗс ылтӑна шӑпах республикӑра ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавна май сӑрапа хӑмла фестивалӗ те кунта анлӑ иртет. Уяв эрнене тӑсӑлать, апла пулин те пӗрремӗш кунӗнчех ҫын йышлӑ. Кам ӗҫ хыҫҫӑн тӳрех речниксен тӳремне васкать, кам ятарласа отпуск та илнӗ. Я был на фестивале еще в прошлом году. В прошлом году я здесь был как участник. Я работал тут как повар. А в этом году я решил прийти как отдыхающий. Стало все более удобно. И удобно передвигаться вокруг. Раньше были какие-то непонятные палатки. То есть там стояли просто столы, а тут сейчас появились какие-то пуфики. Очень много появилось видов пива, много пивоварен. Чӑваш Енре сӑра вӗретекен завод пур. Ҫав вӑхӑтрах кашни килте тенӗ пек ҫак шерпетлӗ шӗвеке хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ. Акӑ Элӗк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ фольклор ушкӑнӗ кӑпӑклӑ сӑрана мӗнле вӗретмеллине куракансене кӑтартса пама хатӗрленет. Чӑваш Ен хӑмла ҫӗнтерессипе малтисен йышӗнче. Ҫӗршыври сӑра вӗретекен пӗрлешӳсене те регион симӗс ылтӑнӗпе хӑй ҫеҫ тивӗҫтересшӗн. Умра ҫак тӗллев. Фестивале тӑратнӑ нумай хӑмла сорчӗ республикӑра ҫитӗнтерекенни. Тӗслӗхрен, Самар облаҫӗнчи сӑра вӗретекенсем те чӑваш хӑмлипе ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Сырье, по большей части, конечно, это отечественный солод, а хмель, в том числе чувашский, у Чувашхмельпрома берем, на большинство линейки там у нас используется. В медовуху, в том числе, чувашский хмель добавляем. Фестивальте кӑпӑклӑ сӑра тутанса пӑхма та, ҫак шӗвекпе мӗн-мӗн ҫыртма май килни ҫинчен те пӗлме пулать. Эпир сирӗнпе пӗлтӗр пӗрремӗш хут тӗл пулнӑччӗ, кӑҫал тепӗр хутчен Шупашкарта хӑмла уявне, сӑра уявне тӗл пулма питӗ хавас. Куракансем валли кану, пӗрлешӳсемшӗн ӗҫлӗ программа хатӗрленӗ. Симӗс ылтӑнпа ӗҫлекенсем малашне хӑмла хуҫалӑхне мӗнле аталантарасси пирки, умра тӑракан чӑрмавсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫинчен калаҫӗҫ. Фестиваль ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗчченех пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Борис Андреев. Анне усламҫӑ ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. 36 хутшӑнаканран 100 000 тенке кам тивӗҫни тинех паллӑ пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫитес вӑхӑтра Мускав хулинче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлӗ. Унта ытти регионти усламҫӑсемпе миллион тенкӗшӗн тупӑшӗ. Апат пӗҫересси, ача ӳстересси, киле тирпейлӗхре тытасси хӗрарӑмшӑн тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Ӗмӗрсем иртнӗҫемӗн вӗсем те тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ, усламҫӑсен картлашкипе хӑпараҫҫӗ, хӑйсене ҫӗнӗлӗхре тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре «Анне усламҫӑ» проект пулӑшать. Ҫул ҫитмен ачаллӑ аннесем, усламра пӗрремӗш утӑм тӑвакансем е халиччен ку енре ӗҫлесе курнисем тӑватӑ кун пӗлӳ пухрӗҫ. Информаци питӗ нумай, чӑнах та веҫ ӑнланмалла. Нумай эпир бизнес-план ҫинчен калаҫрӑмӑр, соцсетьсене мӗнле ертсе пырасси пирки. Ҫавӑн пекех килте ачасемпе хамӑра мӗнле тытмаллине те пире кӑтартса каласа пачӗҫ. Унсӑрӑн тата эпир бизнес-визит тепӗр пӗрремӗш кунхине ытти предпринимательсем патне те тухса кайса куртӑмӑр. Вӗсем мӗнрен пуҫланине, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнисене пире веҫ ӑнлантарса каласа пачӗҫ. Питӗ пысӑк информаци юридический вопроссемпе пулчӗ. Питӗ кӑсӑклӑ моментсем унта ҫавӑн пек пӗлмелли моментсем нумай. Вӑл информацине эпӗ еще хамӑн пуҫра шутласа вырнаҫтарса лартрӑм. Ӑстаҫӑсен пӗлӗвне тата вӑрттӑнлӑхӗсене усӑ курса аннесем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Питсенче йӑлтӑр кулӑ пулсан та кашниех мала тухассишӗн ӗмӗтленчӗ. Ӗҫе юратса тусан вӑл ӑнӑҫлӑ пулать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Наталья Фатыкова Европӑри пурӑнакансен кукӑлӗсене пӗҫерессипе проект хӳтӗленӗ. Усламра сахал пулсан та конкурсра мала тухнӑ. Вӑл ҫӗнсе илнӗ укҫапа ӗҫлекенсен шутне ӳстерӗ, кафе уҫасси ҫинчен те пытармарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев. Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗн базинчи никӗсе асӑнмалӑх чул хыврӗҫ. Ку пулӑм Чӑваш Енре йӗлтӗрҫӗсем валли ятарлӑ ҫул хатӗрленипе тата физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри йӗлтӗрҫӗсен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗпе Виктор Майгуровпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре йӗлтӗрҫӗсен ҫулне тӑвас ӗҫри ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫе 2014-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ пулин те вӑхӑтлӑха чарӑнса ларнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑрӑшнипе 2021-мӗш ҫулта вара ҫӗнӗрен вӑй илнӗ. Хальлӗхе ӗҫӗн 35 проценчӗ хатӗр. Палӑртнӑ ҫул йӗлтӗрҫӗсем валли ҫеҫ мар, триатлонистсемпе велосипедпа ярӑнакансем валли те пулӗ. Унсӑр пуҫне кунта сывлӑх енчен хавшак ачасем те ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Раҫҫейри йӗлтӗрҫӗсен пӗрлешӗвӗн пур хушӑвне те шута илнӗ. Ҫавна пула хатӗр ҫул ҫинче ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме, вӗсене интернет уҫлӑхӗнче тимлеме те пулӗ. Воронковсем, Ефремовсем, Башкировсем, Салдимировсем, Акимовсем Чӑваш Енри спортсменсем сахал мар ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи тупӑшура мала тухнӑ. Ҫамрӑк ӑрушӑн, ҫӳллӗ шайри ӑмӑртӑва хутшӑнакансемшӗн, спортра палӑрнӑ ҫамрӑксемшӗн, паллах, йӗлтӗрҫӗсен ҫулӗ хавхалантаракан сӑлтавсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Малашне спортсменсем хатӗрленӳ тапхӑрне тӑван кӗтесрех ирттерӗҫ. Йӗлтӗрҫӗсен ҫулне 2024 ҫулхи чӳк уйӑхӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Спорт шкулӗсене ҫӗклеҫҫӗ, стадионсемпе бассейнсене хута яраҫҫӗ, физкультура лапамӗсене тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре спортпа туслӑ ҫынсем йышлансах пыраҫҫӗ. Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче уяв иртрӗ. Унта патшалӑх шайӗнче физкультурӑпа спорт тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине тата физкультурниксен кунне паллӑ турӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене, физкультура вӗрентекенӗсене, спортсменсене кӑмӑллӑн йышӑнчӗ. Кунта пырса кӗрсен курса киленмелли чылай. Чӑваш Енӗн паллӑ спортсменӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсен тата вӗсен тумтирӗсен куравне йӗркеленӗ. Республика спорт енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Пирӗн спортсменсем тӗрлӗ ӑмӑртуран ҫитӗнӳсемпе таврӑнаҫҫӗ, тӑван ҫӗр ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2030-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енри ҫынсенчен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла. Республика ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн утать. Пурӑнакансенчен 54 проценчӗ спорта килӗштерет. Паянхи кун ӗнтӗ вӑл спорта юратакансен праздникӗ. Ҫавӑнпа та хам ятран, спортсменсен ячӗсенчен эпир вӗт-ха физкультурниксем анчах мар, эпир Олимп вӑййисенче пулнӑ спортсменсем. Ҫавӑнпа та малашлӑх пултӑр, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр, халӑхӑн та чӑваш халӑхӗн сывлӑх пултӑр чи малтан. Вот. Ҫавӑнпа та пурне те чи лайӑххине анчах сунас килет. Пухӑннисене регион ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Татьяна Молокова, Борис Андреев. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетикӑпа туслисем нумай. Ҫавна май республикӑра ку енпе час-часах ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Эпир пӗрле спорт ҫӗршыв шайӗнче иртекен тупӑшу 300 ытла спортсмена пӗрлештерчӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасен чи лайӑх кӑтартӑвӗсене тӗнчере рейтингсем хутне кӗртӗҫ. Вӗсене 2024 ҫулта Парижра иртекен Паралимп вӑййисенче хутшӑнма суйлӗҫ. На старт. Сывлӑх енчен хавшак пулсан та алӑ усса лармаҫҫӗ, япӑх кураҫҫӗ, алли е ури лайӑх ӗҫлемест-и, хӑйсене спортра тӗрӗслеҫҫӗ, ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Спортри сумлӑ ятсене тивӗҫессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме тӗрлӗ кӗтесрен ҫамрӑксене йышӑнать. Кунта пирӗн 300 ытла ҫын хутшӑнать. 40 ытла регионтан килнӗ пирӗн патне ӗнтӗ. Чупаҫ питӗ нумайӑн ӗнтӗ, каран едре текеҫ ӗнтӗ, сӑнӑ ывӑтаҫ. Ку ӑмӑрту пирӗн 5 кун пырать. Ку вара пирӗн халь Раҫҫейри чи ҫӳллӗ шайри тупӑшу. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе илсен пирӗн Шупашкарта питӗ лайӑх стадион. Судьясем, ӑмӑртусене судить тӑвакан судьясен корпусӗ питӗ пысӑк, вӗсем питӗ компетентлӑ категорисем пур вӗсен, питӗ вӗсен квалификаци пысӑк. Ӑмӑртӑва хутшӑниччен хатӗрленме те чылай вӑхӑт кирлӗ. Ҫак тапхӑрта япӑх куракансен, вӗсене ҫул кӑтартса пыракансене хӑнӑхасси те, паллах, ҫитӗнӳ тӑвасси пӗр-пӗрне ӑнланнинчен те килет. Чи кирли вара пур спортсмен та малтанхи кӑтартусене лайӑхлатассишӗн тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпех ҫӑмӑл атлетсем ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен спортӑн тӗрлӗ енӗпе ӑмӑртса медальсемшӗн тупӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.